Þessi ekki þetta leit út fyrir að vera svona auðveldur sigur allavega úr stúkunni, hvernig metur þú þetta? Já, þið, mér fannst þið byrja ágætlega, en já, þegar mér fannst þessi svæðisvöld sem þið mættu með okkur byggð á einhverju vonum um þau klikka. Og hún náttúrulega hrundi þá bara með því strax og þetta var frekar þægilegt eftir það. Svo reyndar spiluðu við góða vörn, hvað skoruðu þið einhver? 68 stig eða eitthvað. Já, ég meina í tveimur leikhlutum með eitthvað hann á tímabilið, það voða lítið. Við spilum góða vörn og já, hittum vel. Kansi er ágætt að fá að hvíla líkilmenn, þurfum ekki að spila þau full force allan leikinn? Jó, það er líka mjög þægilegt með að við að það er mikið svona lítil og leiðileg meðsli hjá okkur í gangi og ég held þess að við svona skrýð út úr þeim núna eftir þennan leik. Þannig að það ætti að vera loksis með full liði, fyrst skipti vetur. Einhver svona pyrringur yfir því hvað þið eru nú verið missið niður þetta mikla fórskot í fjórðarleikinn? Nei, ekki neitt. Jó, örugglega þjálfaranum sko, en ég alveg saman, ég satt á bekknum allan tímann og ég vissi svo sem þetta væri örugt við og það var þannig óling á okkur og þeim að þeir voru eftir að reyna að myndi ekkert ná okkur, þannig að ég hafði engar ágjur þannig lega sko. Eitthvað óvænt í blikunum, hvað sem þú sýndi hér í kvöld? Já, ég bjóst bara meiri tökkið þeim sko. Ég hefði viljað sjá miklu betri, þeir eru úrast þetta lið og ég bara, maður séð að við leikjum, hörku leikjum við marga en svo aftur á móti þá taka þessum þetta svona leik líka. Það er þessi fínt fyrir okkur að þeir gera þetta. Skallagrimur er í bikar á mánudaginn, hvernig líst þér það? Spennandi, við höfum harma að hefna síðan deildinni, þannig að við höfum bara að mæta þangað, þú fórst og gera það sem við eigum að gera.